Buset, siapa itu? Main lewat-lewat aja. Nanya apa jadi orang mah? Waduh. Kenapa ini, Bang? Kan mati nih. Bensinnya habis kali. Coba lihat dulu nih. Cih, ini motor mana lubang kuncinya? Kayak kompor gas begini, nontot. Bensinnya habis kali, Bang. Ih, habis. Orang tadi gak baru ngisi. Atau ini mati. Motor baru sih mati. Ini juga lagi dicariin kuncinya nih. Tuh lihat, di samping apa di bawah. Ye, keterima bola ayam kali di bawah. Aduh, lu yang beli motor, lu yang nggak tahu di mana lubang kuncinya. Aduh, mana panas begini. Gua untuk gue hitam nih. Recet ayo. Panas. Cih, Bang, nyala, Bang. Waduh. Bang. Gimana ini? Cih, Bang, meledak lu, Bang. Cih, emang kompor. Kaburlah. Weh, Bang. Weh, Bang, cih, gue ditinggalin lari lu meledak ini mah. Cih, woi Bang, apa larian ayah? Aduh, gawat long. Aduh, pokoknya gawat dah. Aduh, gawat long. Cih, gawat kenapa Bang? Oh no, motor gua. Cih, rupanya tadi yang lewat, abang mau bini abang. Oh. Terus ini bini abang kemana? Waduh, iya ya. Waduh, meledak dah bini gua. Ih, ada-ada ya orang. Nih, gua lagi nonton Raffi Ahmad ini. Udah dapet tip owai. Kali ini dapat sabun mandi, lumayan buat mandi sore. Cih, tuh anak main di pekarangan rumah gua. Bala dah itu mah. Woi, Neng. Cih, main jangan di situ. Bala rumah gua. Waduh. Sampah doang itu mah. Jaelah, cuman main deket depan rumahnya aja Picasso. Jaelah, dibilangin sama orang kayanya nih, ngelawan jasa. Lu pergi nggak lu? Gua siram nih. Siapa lagi? Woi, siapa itu? Jaro rumah gue ketok-ketok. Lu kalau lecet mau ganti jaro gua. Dasar orang susah lewat tangannya nggak mau diem. Waduh, nenek lampir ngomel. Ya udah lari, ya lari. Jaro rumah gua lecet mau ganti lu. Assalamualaikum. Rip, ada orang yang garip. Aduh. Rip, ada orang yang garip. Tahu nih, Cong. Aduh, lama. Assalamualaikum. Ah, congor gua udah pegel ini. Aduh. Assalamualaikum. Siapa itu? Jelah, ada-ada aja. Tuh kok minta-minta lagi. Cang, Cang, tuh orang, Cang, nongkrong tuh, Cang. Ada, emang udah ada, Rip. Di depan. Aduh, bagus lah, udah ada mah. Pak. Pak. Si Ani saya, Pak. Pak. Nggak makan ini 2 hari saya belum nempel nasi perut. Aduh, Pak. Kasihanin, Pak. Jelah, kata dia mah dia doang belum makan. Gua galon makan dari pagi belum masak. Nih. Cang, Cang, dibangun sih tangannya nih. Mana? Nih, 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 nih. Enteng amat, Rip. Ngejelongjong begitu. Cang, orang kaya ngasihnya 1000, gua pengen 2. Wah, yang bener loh, Rip. Coba lihat ya, Cang. Hah? Nih, tuh. Kelihatan Iya. nggak? Pelit amat tuh orang kaya. Ya, Cang, ya. Ya. Hati, Jang. Rip, Sini, Jang. takut. Aduh, lu mah. Ci, nyelonong aja, tukang minta-minta. Ada juga gua doain dulu. Atau begitu mah gua kagak ikhlas lah ngasihnya. Apa gua kagak didoain. Assalamualaikum. Ih, ada orangnya enggak itu? Assalamualaikum. Pak. Siapa lagi ini? Ngeganggu kenikmatan orang kaya. Nggak tahu kali orang kaya lagi nyantai. Pok, sini kita RT. Buset, itu muka siang-siang dipopol apaan, Pok? Aduh, mau apa kali si RT? Ngegangguin orang kaya lagi nyantai aja. Mau apa, Teh? Ci, ini Pok, kita minta uang sampah. Ini dilihat-lihat nih, Pok, nih udah 3 bulan gak bayar-bayar. Di si RT, gue dengerinnya duit sampah mulu. Tiap bulan gue bayar, Teh, duit sampah. Mentang-mentang gue orang kaya, gue muleng di rongrong. Dipintain duit mulu gue tiap bulan. Jangan mentang-mentang lo aparat, Teh. Duit rakyat dicatutin mulu. Ada diambilnya doang sih duit gue. Sampah gue mah gak dicomotin. Sah, sembarangan aja, Pok. Tiap hari sampah kita pungutin aja. Nih, rumah Mpok mah emang dari dulu juga sampah banyak. Emang siapa yang ngebuangin ayah? Kita mah udah ngangkutin ayah tiap hari, Pok. Ci, pen lu ngegas, Teh, sama orang kaya. Nggak pantas lu, Teh, ngomong begitu sama orang kaya. Gue turunin lu jabatan lu jadi ansip. Baru tau rasa lu, Teh. Ci, habis siapa kalau bukan Mpok yang buang sampah? Sampah sampai munjung-munjung kayak gitu banyak jasa. Ci, no dia no yang ngebuangin sampahnya meno. Si Saro no. Waduh, ada orangnya lagi. Kaburlah. Duh, Bang. Bunyi ini, Bang, nyala, Bang. Bang, gimana lu? Tahu ini gimana ya ini bunyi begini nih? Bang, meledak nggak lu, Ji? Mati.